manakory ny fonao amin'ny fotoagna azy ty Rebecca makasiky ny fisaragna zegny eny nambaranao an'olo jiaby teo igny mbala mararinao safajanga maeza tichanga mivuleza mankarari ambila wizi yale ambila wizi fatimeti wapyanzara no eto amin'ny point carré misy atsika efa etsika sy teny point carré tatato tsy olo araiky fa vahiny maromaro de miaraka mitafatafa miaraka amitsika eto zay de eto magnano fisoragna feno andro atso amin'ny radio RNA nampilika atsika ny tragno ty fa atsika zegny mandray ny vahintsika zegny nitafatafa iaraka amitsika dia ato atabadika ato Rebecca miarabanao Rebecca tonga so eto point carré Karakor Jean-Luc Karakor Oldiaby de nous fangasanga koa tam farany igny dia ampody miaraka amitsika eto koa Arnaud. Salut Arnaud. Salut Jean-Luc. Somary makatakato micro hely Arnaud zafady. Salut Jean-Luc Karakor. Ça va? Ya ça va tsara, ça va. Ok. Rebecca. Karakor Ça va. Rizare nukranga iaraka amitsika eto fa mialoha zay aloha zaregno antsika ny agenda. Agenda. Fety B à Paris. MCJ Sam et Tina Viviane vous présentent Réveillon 2024 Pure Gold avec Big MG, D-Line, Kiki, Bastalayon et Rootsman. À Bourseille, Paris, SAD Ambiance Clubbing avec DJ Khaled, Ikra DJ. Le dimanche 31 décembre, ouverture de porte à 21h30. Notre rendez-vous au Millénaire, 3 places du 19 mars, au 77 176 Savigny-les-Tempes. Réveillon Pure Gold à Paris. Yazai, Efahainaway, Sinskalon Bonane et Tomashenga, Mierkamni Wawa. Rendez-vous de Skafoulouni, samedi le 30 décembre, Omni Club 73. À partir de 21h, ticket d'entrée, cavalier na simple 30 000 riars, couple 60 000 riars. L'Eranzani, Wawam Somatsik Omni Club 73, invité Techno. Fanny dimanche le 31 décembre, Réveillon bonne année, rendez-vous de Omni Buina Beach, à partir de 21h, toujours Merkamni Wawa, ticket d'entrée 20 000 riars, sponsor DHB, sponsor officiel Telma. Le dimanche 31 décembre, RN Prod vous présente Réveillon bonne année à Paris, Mierkamni 6K, Rimka, RG, DJ Nega et Minasua. Obletine et DJ Denis de Madagascar, animateur l'international Lille Gervais, de Facebook. Et les rendez-vous Tika, dimanche 31 décembre, à la salle Firat, 3 allée Luitier, 92 250, Saint-Germain-les-Corbeilles. Réveillon bonne année à Paris, et événement by RN Prod. Igny agenda ndesigny antsika teo igny dia ikoragna amizegny atsika nagnasagna Rebecca zegny ny agnisan'ny maro ny olo zegny nagnaraka ny vaovao mikasika ny Rebecca izy koa tagnatin'ny semaine tatato zay. Ny raha nagnasagna Rebecca makasika ny publication zegny ny nataonao tsy marary fonao izy koa avakeko izy ty. Alefa. Coucou. De misary ambany io sarinao draiky sariny babanzanakanao. Coucou, merci papanzanako pour les 11 ans niaratsika. Tsisy nanignenako raha jiaby igny amin'ny fiainagna ty, matoa misy ny fiaragna, misy ny fisaragna. Misaotra anao za tam tsara jiaby zegny vitanao tamina, tamin'ny fiaragnatsika, Zagnahary amalisoa vitanao jiaby. Tsy mitomagny anao? D'accord, toizako basi. Mirary fahasambaragna koa za am'le olo vaovao nisy olo zao ankilanao. Efa elaela igny engany mba ho vitany raha jiaby nitadiavinao tsy vitako taminao hatramizay. Mba ho parfaite tsy feno défaut karaha za izy. Misaotra zegny ny azoko ambara. Mihoatra ny 30 000, 40 000, 50 000 izy tamin'faran'izay zany olo zegny nagnisy réaction mikasika raha zay. Ny commentaire fa tsy koragniny. De za tiango tany Rebecca hoe manakory ny fonao amin'ny fotoagna azy ty Rebecca makasika ny fisaragna zegny eny nambaranao an'olo jiaby teo igny mbala mararinao safajanga. Akeke fo. Akeke? Iye. Yo fo. Akeke fo.
Okey. Direct amezako arnomany fivolagnana no sady na somary tsotinarnao magnatony izy micro na no somary magnatognatigno. Ny tamin'ny fotoagna igny izy koa Rebecca nagnano publication igny de anao nagnano publication tamin'ny compte-nao tao. Ny azoko honogno zegny nambaranao tao ary tiako ambodinao eto koa hoe karaha hoe fizavanao tsy tokony karaha igny zegny nagnanaovana izy hoe le fisaragna le publication. Ino avy anao volagna zegny arnao? Zegny le magagaza am'le raha zao zegny. Rô zegny à chaque fois zegny rô zegny misy fisaragna na malomalo zegny. Roa zao volagninao zegny. Za tsy mbolagna izy raiky fa bon izy zegny tatrako tam'izy izy. Tatrako tam'izy photo file ty volagnako raha izy fa izy tatrako tam raha. Sady takanao koa izy ty. Izy zegny volagna na ino mazo leraka hoe anareo mazoazo sirosirony fitiavagna ataonareo any zegny na ino raha tsy ataonareo vantara ao fa à chaque fois zegny anareo koa zegny fa misaraka zegny. Olo jiaby volagnanareo fa ato e nisaraka e. Ato e hoe nipopombo baban'ny zanako e. Ato e zao e zino. Fa na ino mazo leraka anareo hoe mazo sambaragna anareo na anareo nivoy niarakaraka taloha tany zegny anareo tsy ataonareo vantara aminay fa leraka anareo tatra amin'ny problème agnatin'ny raha io zegny. Anareo fo mivolagna aminay hoe fa zay nisaraka. Merci amin'ny raha jiaby nataonao. Na ino izy koa mana izy koa baka hoe raha jiaby koa tsara raha jiaby nataonao na ino maniala. Ouais. Ya, io hoe raha tsara jiaby vitanao tagnatin'ny raha tamin'ny fiaignananakahy kena ino maniala. Na ino koa tsy nidôfo malgré nitoizagna fa raha tsara jiaby hoe niprofitegna fa le raha tsara jiaby. Arnaud basy efa maro loatra fagnontaniagna niaraka nalefanao zay tsiny foty fa ela marina ampiasanao Rebecca ty donc. Rebecca fagnontaniagna voalohany napetrany teo hoe nagnino zegny raha io natao karaha igny ho an'ny manafo hoe nipubligna atao azafady ho an'ny babazanakanao azafady. Téléphone foi fa agny e. Oui bon merci amin'ny raha jiaby vitanao fa tsy natao vantara. Rebecca na izy tao voalohany tsy nagnambaragna olo va ato e love. Personnellement tsy haiko anao nampagnaraka page-na na tsy mpagnaraka fô tsary tsy naboako za ka fa ravoravo tsary tsy misy olo mahita olo jiaby ko ary matetika aboako feky izy ka za ravoravo akao zay tsy haiko edy anao nampagnaraka page-na ka e. Fa le raha izy milama igny tsary tsy aboako tsy haiko na Jean-Luc va fa avy nahita fa za ty tena mipoerapoera love eky karaha fa andro araiky alohan'ny publication anao mbola misy love bita amin'ny aéroport zay tany atao. Za mbola naboaka fô andro araiky ya. Vidéo igny misy karaha igny fa maro feky taloha na izy il y a 1 mois il y a 2 mois za zegny izy ko donc za tsy poeragna isan'ny artiste farany poera love ankoatran'ny namako araiky zay tsy tongoniko agnarany donc za mety agnisan'ny mpagnano raha ankoatran'ny anisety zegny zay point de vue naka araiky zegny za agnisan'ny mpagnaboaky zegny fekiny le fampitonegna anazy togna amizegny hoe le raiky faharoa igny koa tsara majiaby nandalo tao hoe nagnino niala lany ya surtout le fampitonegna hoe ino ampisaraka anao zegny karaha ataon'olo jiaby déjà malôha za tsy afaka confirmer nareo amizigny fisaragna marigny sa tsy fisaragna marigny igny tanako ninakaza araiky satria maro commentaire amin'ny pubnaka ao hoe oh tokantragno tsy ahaky tanako ni nazaraiky veky nivalin'ny raha zegny marigny zegny sa tsy marigny anjaranareo feky mahita azy io fa le raha zegny agnatin'ny fiaragna en général volaniko olo jiaby tsy zirisy zaza raiky zegny matetiky misy problème ny love ty na anao je ty za sur misy raha mbola tsy digninao fô koa anao ka tsy voly anao tsy déjà tanao karaha ataony za tanao principe andesiko za koa fa miaraka amin'olo zegny olo koa zay fa midesta surtout hoe tranquillité d'esprit naka koa zay fa olo koa fa hoe fa mifeche tranquillité d'esprit naka hoe principalement za fa miala za tsy ska hoe oh ya za tsy mampita miaraka c'est normal aminao zay Rebecca doko agnatin'ny 11 ans mais Rebecca 11 ans nandany support raha jiaby nataony brada igny non za tsy d'accord non yo tsy sodiko mo fitiavanan'olo koa fagnazavanao zay Rebecca hoe agnatin'ny 11 ans de boom izy ma zay mbola ampody fagnontaniagna bako hoe ankitiny savante fa zay quand même hoe c'est quoi nisano anaka manokana somary un peu mampitoucher za le hoe agnatin'ny 11 ans de tonao karagny pan vita agny misy olo na 20 ans agny mbola boom fô fa izy tsy aboakandreo anareo fo zegny ya boom ka fa hoavy miboom fô fa le izy zegny za raha farany tsy tiako baka rumeur raha farany tsy tiako rumeur ouais ça fait zelo ka fa tête lohanaka za ivolagna zegny hoe fa volaniko edy afa de problème naka koa izy ko tsy marigny koa zegny ouais de io amizay koa izy volanao teo hoe tsy hay marina tsy mary agnisan'ny volaniarolo taminaka koa taloha teo izy cinéma fo koa nagnino volagna taminazy Rebecca nagnaboaka hira fisaragna ino vianarnao volagna fa cinéma fo koa zo ndraikindraiky tanao zay za karaha ataony Rebecca io zegny izy artiste baka ro zay kaminaka manokana zay ro zay tsy mahita hoe raha hafa zegny hoe andesigny zegny mba hoe andeha mipoko irandreo donc hoe tsisy hoe ro tsy mahita feeling hafa zegny andesindreo mampipoko irandreo zegny mba hoe ira izy mahazo audience agnabo zegny koa tsy resaresaka hoe midetourner intention ny fana amy resaka hoe relation karaha io fo
Ouais. Ya, Rosy mila détourner intention fan zegny, so akoatra amin'ny resaresaka hoe namprafesiny, ô ny saraka, ny mpovadin-tena. Raha karakara zay fo zay ndesindreo hoe izy ma tsisy raha hafa zay mety andesina ho magnano raha io zay fa koa tsy raha karaha zay fo hoe eo amizay zay fanao fany araiky io akory na voa midira koa hafa. Ao koa zay no. Ouais. Ya, raha karakara regny fo hoe andesigny magnano ya. Misy baka zany eta bibi après raha zany eta misy pibinao zay nandeha atao hoe tiako magnino premier bureau, tiako magnino deuxième bureau zay boko maro olo commentaire zay ty na premier bureau, zay ty na deuxième bureau ndraiky niova premier bureau. Zay ty ya, misy pibinao zay atao natondro page. Oui, afaka malinao Rebecca. Mikasika raha jiaby zegny. No na tianao na tsy tianao fiainagnan'olombelogno tsy maintsy agnatin'ny fitiavagna i fô. Za koa zaka ira mikasika rova tontolo iainagna edron des au contrat na showcase. Ouais. Afaka atao raha zegny dans le but de hoe misy contrat fanjakana anao fa le artiste mihitsy natao andeha agnampita afatra. Na za zany donc mety volagna raha tsy raha. Définition ny atao hoe mpanakanto. Anao mpanakanto zegny magnano zavatra kanto. Kanto io agnatin'izy io koa misy fagnampitagna hafatra, misy fitantaragna raha mandalo amin'ny fiarahamonigny, ave misy juste agnaboahanao hafaliagna anao. De za nifidy tagnatin'ny raha aby asanagny isany mitantara raha misy amin'ny fiarahamonigny. Hitanao za mitantara raha aby volaniko aby, tsy za raiky vo raha karaha igny. Za zegny karaha misy olo vava le olo jiaby mandalo raha karaha igny. Zay tsy afaka hiala amin'igny. De rehefa agnaboaka hira ve Rebecca ilaigna magnano buzz ou pas? Za io tsy volana le raiky nataonao ty fa en tant que hoe anao agnatin'le monde-ny artiste. Pagnaraka pagenaka za tsy mpagnano buzz zegny. Za tegna tsy mpagnano buzz. Tsy zaha igny. Sa zany Rebecca za zany fan zany azonao. Za tsy mpagnano buzz. Anao tsy mpagnano buzz, za fan zany raha volanao fô anao tavola volana marina sa tsy ma za mandiniky izy igny volanako dika zay tsy marina. Anao koa volanao tsy mpagnano buzz. Izy koa ataontsika hoe ankoatrin'ny anao. Confirmer basi séparation ziny. Nakala efa katseny Rebecca. Rebecca nakala efa katseny. Hoe izy koa misy olo araiky za jo mpanakanto. Za volagna aminao Rebecca. Izy koa za agnaboaka hira. Ilaigna za tokony magnano buzz ou pas? Ilaigna sa tsy ilaigna? Tsy voatery. Zay? Sataleza malaky zay. Maro iranaka naboaka tsisy nandalo buzz zegny. Loso fo. Sa hoe resaka telaza malaky zegny mila raha miodigny malaky Fa Rebecca fa malaza. Ino ma objectif? Rebecca fa malaza. Mba magnano hira. Ino objectif nay ndraiky asan-tagnananay mba ho hita tsy zay nanao magnano influenceur iny tanjognanao izy ka tsy solo mizano za tsy influenceur fa za olo za hitanao comme suivre anao mandalo varany koa karaha ataonao zay koa tsy solo magnaraka aminao somary magnatagnaty micro hely azafady magnatagnaty micro nefa didiny fa mandalo fotoagna suivre anareo izy koa raha vandivandy zegny ambaranareo olo azonao raha teko volagny iny zay tadiaviny arnao tianao marigna izy misaraka sa ou pas izy sa tianao diso so iny le tegna point tianao diagna tianao marigna izy sa tianao diso tsy za responsable zegny tsy za responsable zay fa izy fa le fangaragna anareo agnatin'ny Facebook ao mandany fotoagna raha mandany fotoagna détourner nareo am raha tsy tokony zegny ny artiste ny artiste natao andeha arahiny ambesa igny voalohany koa fa hoe resaka artiste ty artiste izy io artiste une anao ne afaka magnano anao ne afaka mamorogno œuvre anao zay boka olo tia zigny fa tsy anao artiste zegny obligé anao karaha ataony anareo mandeha magnano irerany fitiavagna anareo tsy mety mahay vita io anareo ne hoe anareo mihitsy hoe mandeha obligé mila mandeha magnano raha tian'olo anareo tokony magnano raha tianareo arian'olo zegny artiste fa tsy anareo mandeha magnano raha mila tian'olo tseny hoe raha iny mila tia hoe tianareo tian'olo tianao volany zay ka zay nagnano sondage tseny hoe karaha timpaso passe allo Rebecca amizay koa Rebecca amizay tsiny koa Rebecca ny azonao valiagna amy raha zegny ny azonao raha narobe volagny arnao teo Rebecca non le azoko valiagna hoe zahay baka tsisy izy koa tsisy ro olo aby io olo aby volagninao magnaraka io zay reo koa tsy magnaraka zay ty karaha tsy miexiste anao koa fa tianao arain'olo ataova raha tian'olo karaha za personnellement ma artiste za raha tian'olo maloha ataoko zay za vo magnano raha tiako karaha zegny atao miaigna agnatin'ny monde io satria zay olo mitady vola zay olo mitady vola zay koa tsy magnano raha tian'olo manjary tsisy olo magnaraka zay mais ça c'est quoi jouer arnao quoi non commence à inviter va za manjary tavolagna fo Rebecca i par rapport amle hira zegny ny naboakanao igny
igny ve efa atao boko naboaka sa hoe tagnaty fotoagna foy de nagnamboarana igny hira de naboaka fa elaela nikitreko hira igny fa elaela nikitreko hira igny fa tamin'ny émotion anatagna be tsy haiko angampagnabaka taizany délire anakany pub igny ty hotesy lo anakany ataoko clip agny hira ty volagny fa za kajo zegny ya wow fa ela nagnanovako izy igny fa atao fô izy igny fa tamin'ny délire anakany volagny tio zany volagna aleo boako koa hira ty fa za impoka wow pudianako za dia konko tany arno quoi izy koa no tam place ni babanzanany brada igny volanao agnano izy manao koa réaction nao ya Facebook aro magnambaranao va itsika saraka ko kara igny magnaty micro de câmera satria to kara igny vodiny satria to magnaty ke lui arno za fa magnaty micro satria to za tsy reska yatsika saraka ke zany hoe zany ataonao publienao kara igny za tsy d'accord ndraiky igny ya fotony zay fa nataonao tam téléphone fo remerciement jiaby ka ya fotony mahatonga za magnano zegny edy tsy hoe ke hoe raha tsy tiako io zegny des fois zay hitanao ro des fois ay ro mitanianao ro artiste na ino manao ro vadinao karaha zay vie privée naka volagnin-drozonao anao ro mivolagna karaha zay nema vadinao karaha nagnano raha karaha zay vie privée naka dika zay séparation koa tokony fa partie vie privée baka naka karaha za tsy atao karaha ataoko za tsy Skring. Keul fan volo lu sara kenos do ko fam sara fo. Rebecca resca vie privée. We ana artiste to kuneri fam vie privée sa we to konfangarzo para para mandalo. Matetika izy ko na tiene na tsy tiene fan tsy maintsy magnafangaro raivo. Izy ko fa fangaro zay aloha fangaro tsika jiaby eto fogna eky satria misy tonga afa raha volanko afa pisitpisity mandeha ambadika agny za mivolagna ohatra za zio ka avandy amin'ny Facebook ohatra mavandy za zio lera marigna amin'izigny regninao mandeha ambadika agny mivolagna raha marigny za zio lera contraire an'izigny regninao ambadika agny izy koa fa tsara fangaro izy ninaka tsy avoniko nefa nafangaroko fatagny feky mandeha feky izy ambla izy mifangaro ok ifa maraparagna atsika amin'ny Rebecca eto fo de misy sasany hita publication nataonao igny de sasany volagna bon aloha koa zay koa zegny agnano karegny zay saraka koa fotsiny azonao atao remerciement misy sasany volagna Rebecca koa mampirisy kolo misaraka e fisaragna manara-penitra oui mampara bro ya fisaragna manara-penitra ima le fisaragna manara-penitra hoe misaotra anao nagnantiako ni titely hoe arno magnataka micro za pady arno hoe ro volagna fisaragna manara-penitra zay koa ngalataka karaha ty zio koa fa isaraka zegny atao remerciement fo eky vitagna ty tsara ke hoe ke nisy raha tsara jiaby vitany ke nagnino niala Rebecca agnatin'ny hira le afitra anao ndraiky nitandregny tamin'ny tanao nagnabako hira igny koa nibeka ampazava amin'olo jiaby hoe ty zagny mety hantony isaragna amin'olo araiky fa tsy hoe anao nahita eo zany volagna nisaraka tarika enda isaraka koa anao tsy agny mbony tsy agny nefa zay raha tonga avao zay saraka hoe fisaragna manara-penitra koa zo volagninao zay koa volagnin'olo Arno pare tsindriky niany Arno magnaraka izy koa anao invité anao malaga za mbola avy karaha nasiry fiaragna miaraka aminao ty Rebecca fagnotenagna ty baka aminaka de izy koa misy olo mankaty Rebecca mahita raha jiaby mandalo de afaka matriky dossier ou pas after naka igny naka entre parenthèses naka alfaza fo naka entre parenthèses naka igny koragna Rebecca no magnaraka tsika malet koragna anao Rebecca hoan'olo jiaby zegny ny magnaraka anao ny amin'ny Facebook makasiky ny hira zegny naboakanao fisaragna io afatra anao afatra anaka za tsy magnirika misaraka e sakava ataoko mazava tsara koragna tsy magnirika tsy incitation à la séparation feky raha eto fa fitantaragna tranga ampiarahamonigny izay mety iaignako za mety iaignanao mizaha io mety iaignan'olo maro agny zegny ny raha nataoko eto nampita afatra mikasiky hoe karakory man tokony atao izy koa misy raha nefa za tegna tsy magnirika anareo misaraka arno koragna anao fara izy ndraiky ny hoe resaka hoe fagnanovagna vantara fisaragna mba mbarako hoe fa bon ato e libre karaha zay zegny isa pare arno pare bon zany ndraiky akoatran'izay ndraiky ya akoatran'izay ndraiky aminakahy zegny maro zegny za tsy nahita commentaire négatif maro loatra zay par rapport tamin'ny publienao ndraiky diny am'zegny amizay fa za tegna tsy mpagnano raha bizarre loatra amin'ny Facebook io fa za ka fa hitanareo nagnano igny pose vele question fo hoe nankory tsara zegny io zegny ary sorako zegny le tsy niblame za tamin'ny raha jiaby igny tsy nagnadiso anao tegna fa de nagnanaovany brouillon fo tsy laninao loatra zegny ary direct natao fô zany zegny koa fa ravagna fo
Só quanto baga ossa são vingando 3 ans. Des semaines. Depois família 10 ans, 11 ans, on voilà. Merci Arnaud, Rebecca, makasih juga noe. Nizara ni futuanga nyara kata menit itu ompueng kari demrar suwa no ze, merarin meva wa no kwa ze Rebecca nam des kala musik na kwa na fien ngano manok nga tenga mamsor nga fien. Merci Rebecca. Zena maranga di fandar katsika teto mni pueng kari makani atskaf soga ze wa di mangarka kwa de ze izgwetska veni amni pueng kari monum kujo. Arnaud yu fumer kamsika. Merci wanska jabi wani mangarka kwa. Matetika zaho mikoragna magnambara aminao raha tsy tiagna tsy ndraiky tsindro famazana amaly anao zavagnivagny koragna ataony any mipody amaregny amody anao vava teny maigny mbô nagnazavady eky antegna zay tsisy olo madigny raha karahan'zay tsy fagnajanao tokantragnontsika natonga za miala za nandray décision alo samy vita ditrinao za tsy mavity mamaly tsy fagnajanao fiaragnatsika natonga za miala za nandray décision alo samy vita ditrinao za tsy mavity mamaly